Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem Ci o wadach i zaletach najzwyklejszego kupnego tunelu foliowego. Pamiętaj, że każdy tunel foliowy może być inny, w zależności od np. ceny producenta. Na przykład jedna folia może być bardziej wytrzymała, inna mniej. Ja podzielę się z Wami swoim doświadczeniem z takim najprostszym kupnym tunelem foliowym. Proszę obejrzeć ten film do końca, ponieważ na końcu będzie moja opinia. Zaczniemy od zalet. Tunel foliowy jest to najtańsza forma, można powiedzieć, szklarni, jaką możemy kupić. Szklarnia taka jest zazwyczaj lekka i można łatwo zmieniać jej położenie. Zawiera ona zazwyczaj moskitery w oknach, dzięki czemu chronią one przed wlatywaniem jakichś tam szkodliwych owadów, much, komarów i tym podobne. Okna możemy złożyć, zostawić otwarte dzięki rzepom, a drzwi wejściowe montujemy na zamki, tak żeby pozostawały otwarte, kiedy wietrzymy. Także wygodnie. Tunel jest zazwyczaj wyposażony w płachtę, którą przysypujemy ziemią, tak aby nie odleciał. Tunel posiada dwie konstrukcje wzmacniające szkielet. Tunel chroni rośliny przed deszczem, zmniejsza ryzyko wystąpienia np. zarazy ziemniaka i stwarza lepsze warunki do rozwoju roślin. Szczególnie jest przydatny przy uprawie roślin ciepłolubnych. Można go kupić np. w kolorze białym lub zielonym. Tunel foliowy jest zazwyczaj prosty i łatwy do złożenia. I teraz wady. Folia trzyma zazwyczaj maksymalnie 4 sezony, po czym trzeba kupić nową. Zazwyczaj trzeba kupić już dociętą, bo nie ma oryginalnej. Konstrukcja też nie jest zbyt wytrzymała, może się rozwalać, rozpruwać, a na niektóre elementy, np. nakrętki, wchodzi rdza. Moskitery rozpadają się po pierwszym sezonie, tak samo jak zamek u drzwi. Ten zamek, który był używany najczęściej, rozwalił się, rozpruł po pierwszym sezonie. No tak jak tutaj widzicie, i teraz sobie tak luźno lata. Płachta, na którą wsypujemy ziemię, tak aby nie odleciał, może oczywiście nie wystarczyć. No i tunel trzeba dodatkowo jakoś tam zabezpieczyć, na przykład kołkami lub jakimiś prętami. Mój tunel już 2-3 razy poszybował sobie w powietrze. Folia zazwyczaj dziurawieje już po pierwszym roku. Generalnie przez taką folię łatwo wchodzi mróz. Kiedy jest większy przymrozek, trzeba go jakoś ogrzewać lub okrywać, np. otuliną. W nocy temperatura jest praktycznie taka sama jak na zewnątrz. W tunelu jest tak naprawdę ciepło tylko wtedy, kiedy świeci słońce. No i wiadomo, trzeba jeszcze pamiętać o wietrzeniu takiej folii. Moskitery są tak naprawdę bez sensu, bo i tak trzeba otwierać drzwi, przez które muszą wlecieć pszczoły, które będą zapylać nasze na przykład pomidory. No chyba że zapylamy pomidory ręcznie, a ogórki na przykład owocują bez zapylenia, bo są też takie. Generalnie wiatr szarpie tym tunelem foliowym jak szmacianą lalką, no i generalnie on powoduje niszczenie folii, całej konstrukcji. No i teraz moja opinia. Lepiej jest kupić szklarnię z poliwęglanu lub też chociaż próbować zrobić tunel z mocniejszej konstrukcji, z mocniejszej folii oraz dobrze go zabezpieczyć przed wiatrem. No lepiej generalnie kupić droższy jakiś tunel lub naprawdę już lepiej tą szklarnię z poliwęglanu niż ten taki zwykły, najtańszy tunel foliowy. Dzięki za uwagę, no i do następnego. Cześć! Niedługo się ukaże film na kanale odnośnie szklarni z poliwęglanu. Na razie. Pozdrawiam.